December chidok sal mari tang sal hor kuthogo khoi hangko ni pide bil amjani lengra bari tongnai takho khorok noi ti prasarong ni mang kthei mangkha tei krak sal phung aidrobo mang kthei nukha amjani lukoro patika bidya bil amchaini beli jaijoro Apatima Thayo Tay, Thaner Kongo, Tango Shoga, Hastini Tiprasa Hamkai Montri, Member Kumar Jomatia, Krak Shalo, Patimanote Boshaka, Thane, Shombo Kumar de Burma Tong Kusong Tongai Boro, Musha Tunkurung Bottle by Bobini Musha Kurung Munkuri, Kurish Hamontanai Janaisha, Koroba Busha Tuyi, Nukong Kazak, Kuri Borog no Bahake Hake Bharkana, Nugui, Bereno Karubjaka, Montri Member Kumar Jomatia. Bote, o thune nukhung rongno, tei bo o thune nukhung rongno, rangni chuba surunai tei habangni bakhakti bo police rongno, o pati mene shoi pher, chei nai amjunane bagi daki murnai hini shaka montri member Kumar Jomatia. Zatini borni kuno dusman grei, borni kuno sotro grei, borni hatot claim hage borni butarkha, bukha abo belai wana basungsa, sini sarkar top theke ang SP no sanai, thana no sanai, jate inquiry khaina angthong, inquiry khaiye sabu khaya abo jar manjak nai. Bani bagi chini ching abo nang sautini omo ani elakani borok rok belai khene osohai ang saimaka borok nugu ang belai khene bakha khamkha bakha dukhu nangkha tini borok kun neta boya kuno or para buibai walai ba bukri bolai ba bukri obai borok no jom hai khlaimani abo belai khene wana basungsa bani bagi chini ching jotto ro kha khamjak chini elakani chini borok rok ching borok no jotto sanai borok je masak chubanang thung te ang bahaino ani ব্যক্তিগত ani poribar nungui ang borno je masang chubanai belai hambai Montri member Kumar Jomatia no shamo manai thiyai nukhungni borok mogoli mokdei nargi malai liya nokni borok thijagei nukhung tai amchani borok thijagei amchani borok belai no kha khamjak baikha